Nous avons des questions ce soir. turafise ikibazo kuno muri rino joro. Ikibazo ca mbere ni ikijanye n'ibiganiro byabaye Dans ce sens, nticari kimwe conyene muri ivyo biganiro byinshi. Ni ukuvuga ngo Imana kubera iki idakora c'est une question gusumba. Ni ikibazo kiduhangayikishije bien twese. sûr, chacun Ego d'entre umwe nous. wese muri Il twebwe n'y a personne nta muntu n'umwe qui prenne au sérieux yofata nka nkama de suivre le Seigneur, gukurikira qui prenne au umwami, sérieux yofata nka nkama ijambo ry'igihe, le message, ubutumwa ce qui n'ibintu nous est byose devenu précieux byabaye iby'igiciro et cher, by'akamaro ato kwisuzuma mu mutima. et je crois que Ndizera yuko vaut pour nous ivyo tous. ariko bimeze kuri twebwe twese. C'est à Dieu qu'il appartient d'y répondre. Ni Imana Toute réponse humaine yonyene yo kubyishura. pourrait Inyishu yose être y'umuntu esquive yoba de la chose elle-même. kugomba gukwepa ico kintu ubwacu. Nous ne sommes que des êtres Twebwe turi abantu J'ai tendance buntu. à dire que Ndakunze kuvuga nti Dieu Imana garde simplement l'histoire, les choses de l'histoire du salut igumana ibintu byo mu gakiza. jusqu'à la fin. Niyo bigumya gushika ku mpera niyo izodushikana Son œuvre ku guherahe, niyo izoheraheza igikorwa cayo igihe c'ivyo nicashika. Ku rundi ruhande dufise uburenganzira d'attendre bwo kurindira, et de compter bwo kwitega sur le fait que yuko toutes les promesses amasezerano yose nk'uko yanditswe hano seront accomplies. azosohozwa mu bizera. Il n'est pas nécessaire d'attendre cela. Ntibikenerwe we kurindira ivyo n'ibijanye n'agakiza, La guérison, gukira ingwara, la délivrance, ukubohoka ce qui s'est passé à n'ibijanye Golgotha, byose n'ivyakorekeye i Golgotha, ce qui a été payé, ivyarihiwe ce qui hariya, a été acquis, ibyaronkiwe hariya, a été obtenu et ibyaronkiwe nous hariya n'avons tukabihabwa pas bikaja besoin d'attendre mu cela. biganza vyacu. Ntidukeneye kurindira ivyo, C'est à notre disposition. ivyo biri mu biganza vyacu. Cela a été à la Ivyo disposition de tous ceux vyahawe umuntu wese yabaye uwizera mu gihe cose du temps du salut. c'igihe c'agakiza, kandi ivyo rero ubu ni vyacu. Nimba umuntu agomba On ne gukizwa, peut certainement pas lui dire ntiwo mubwira uti rindira yuko Imana fasse quelque chose. ikore ikintu gihambaye. Non. Oya, La plus grande chose ikintu gihambaye ico Imana faite, yakoze elle a déjà été accomplie. cyamaze C'était guherahezwa, accompli. cyamaze Et guhera. Cela Ivyo rero s'est accompli à Golgotha. C'est là byasohoreje i Golgotha. Ni hariya niho Imana yakoze ikintu gihambaye, amina, yoshobora gukora où est canke jamais yigeze accompli, kuba yarakoze accompli. ikigeze kuba carakozwe n'Imana. Rero agakiza kari mu biganza vyacu, La possibilité d'être sauvé, amahirwe yo la gukizwa guérison no gukira ingwara sont là, et ce qui concerne birahari, n'ivyerekeye umubatizo wa mpwemu yera. en ce qui concerne cela, car Ivyerekeye cette question est souvent ivyo, posée. ico kibazo kirekunze kubazwa. Cette expérience est aussi Uwo mwimenyerezo nawe nyene nous tous. uri hafi yacu twebwe twese, nta n'ukundi vyomera. Tuteza kuvuga ubutumwa bwiza burya nyene, burya Paulo na Petero bavuze. Et c'était dans la première prédication, repentez-vous. Hari mu butumwa bwiza bwa mbere ngo nimwihane umwe wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo aharirwe ibyaha vyiwe muzohabwa mpwemu yera, kuko isezerano ni ryanyu, ni ry'abana banyu, ni ry'abo bose bari kure, abo bose umwami Imana yacu izohamagara. Byakozwe n'intumwa 2:38. Rero nimba twarahamagawe, isezerano ni ryacu, tugomba kugira intege tukegera Imana mu masengesho, mu kwizera no mu kuyizigira no mu kurindira yuko yamaze kubishira imbere yacu ivyo tumusaba, kandi agomba gusa kudutegura mu masengesho kugira ngo dushobore kwinjira mu gishingo aho dutegezwa kuvyakirira. Ivyo turasengeranira, ndakunze kubivuga, ubu ndabivuze ubuyi, ndabivuze nka nkama, kuko mwene data
Alfred Borg yicaye hariya ubushize yarambajije ndizera yuko ushobora kubivuga ngaha hamwe na data Alfred yaransavye yimba yo mpamagara mu izina ryanje ry'umuryango ambaza gutya ati ndagusavye mbega nanje urasengera ndategeza kubabwira yuko narabangamiye ico gihe iminsi yose nsengera muri rusangi bose ariko rero umuntu umwe mu buryo butumbereye iyo ambwira ati ndafise ubukene ndakeneye amasengesho murabona ico ngomvye kuvuga ndaciye navyiyumviye cari ikibazo ico ntashobora guhunga ukwepa ndashobora kubwira mwene data Alfred guhera kuri ya munsi cyabaye ikigwa kuri jewe hamwe n'ubufasha bw'Imana izina ryawe hamwe n'amazina y'abandi ndayazana imbere y'intebe y'Imana umunsi ku wundi nariko nibaza yuko utari mu bukene utabikeneye kumbure sinabibona ariko iyo tubajijwe ikibazo nk'ico ndabibabwira iyo bombaza ikibazo nk'icyo cyane nabo bakakibaza sinzi inyishu yacu twebwe twese tworonka nagomba rero kubibwira twebwe twese uno munsi n'igihe tutazi akaga k'umwe wese akaga karahari uko kameze kose Paul aravuga mbere ati ndabibuka mu masengesho nkavuga n'amazina yanyu ndibaza niba mbega nayahe amazina yari ku rutonde rwiwe sinzi nimba no bivuga hano ndibaza ko mushiki wacu mukundwa aza kumbabarira yambare ati mwere data Frank nagize urutonde n'amazina ayo Imana yashize mu mutima wanje kugira ngo sinda bibagire n'abanditse hanyuma yongera ko hari n'amajana 230 aravuga ati wewe ni wowe utangura ku rutonde yagomba kuvuga ibyo murazi twese dukikijwe n'abantu b'abakunzi ibyo navyo byavugiye mu mutima wanjye uca wumva yuko abantu bari mu kintu bakirimo uko ubwoko bw'Imana buri ku mutima wabo kandi ko batari basinda bibazwa guhera ku gihe aho umuntu atubereye sinda bibazwa dutakaza urukundo rwacu no kumwitwararika ibyo rero ntibikabe ariko igihushane tugaruke ku rukundo rwacu rwa mbere twumve ikintu runaka bamwe ku bandi twumve ikintu ku mubiri wose murazi dufise amahirwe abiri kugira ngo duce urubanza mu gikorane canke n'abagabura ijambo umuntu arashobora kunegura akavuga ati byobaye ari byiza yuko bene data buronka cyane Imana bagatanga byinshi kandi bigakoreka ibyo nivyo ariko ntitugume ngaho nimba tugomba yuko Imana ikora ikirengeye urubanza rw'isi kubiriko biraba ntiruhagije dutegerezwa gutabaza Imana tukavuga tuti mwami turakuze kurimba kenshi ku mucunguzi kugira ngo hanyuma dusenge mu buryo bw'ibwina kandi tubishize ku mutima mwami niwambike abasavyi bawe nk'uko wambitse ibyawe na vya mbere ubikore kumera nk'uko bene data bari bameze ku ntango mbega nisobanuye ndibaza ko ari ivyo birakenewe kuko n'igihe ishengero ryose
gutangura gutwara umuzigo wose, hanyuma ibintu muri rusange bikazoba byabaye akaga ku bw'ishengero, tugahamagara Imana, tugatabaza Imana, tugarira Imana twese muri ako kaga, naho Imana izodufasha. Ndizera yuko igihe kiri hagufi. Imana yaraturinze ibintu bimwe bimwe, si cyo gituma ngo dusuzugure abandi, ariko yaraturinze gukora ibyo gutangaza ngo tubigire ibirori. Yaraturinze kwerekana ububasha canke kugira ngo tube ikintu kidasanzwe, ariko ibyo rero ntibitubuze kwizera nk'uko Bibiliya ivuga. Pawulo yaravuze ati, nimba ndi uwanyuma mu ntumwa, ibimenyetso n'ibitangaza by'intumwa byarakoretse hagati yanyu.Ikorinto wa mbere 15:9. Ikimenyamenya c'ubutumwa kw'Imana byari hajya. Ndabivuze ndabifoboye, ntibigeze bambwira ubukozi nk'ubwo igihe nahamagagwa. Rimwe na rimwe ibyo birambera igitsitaza buhoro buhoro, kuko ndibaza neza yuko atana kimwe bambwiye ku bijanye n'ivyo. Je natumwe nawe ibango ryo gutangaza ijambo. Iryo ni ryo tegeko naronse, ndabikora n'umutima wose. Kandi ejo nabivuze ku telefone, yabwiye umuntu canke njyana hirya y'ejo, ego n'ejo, niba duhuje n'Imana hamwe n'ubuzima bwacu nk'uko duhuje n'ijambo ry'Imana mu gutangaza ijambo, nimba ibyo bibiri bihuje mu buryo bw'agahore, rero turafashwa. Ku bijanye no gutangaza nabivuze ndabisubiyemo. Ku bijanye n'umuhamagaro utumbereye, Imana ntiyemeye yuko baho ikintu icyo ari cyo cyose cyo gukosorwa. Imana ntishobora kwikosora, ntishobora kandi gukosorwa. Icyo ivuze iminsi yose ni icyo kuri. Icyo cyari icyo kuri ni icyo kuri no munsi, kandi kizokwama ari icyo kuri. Amina. Kandi nimba dufise wa mpwemu nyene, uwo abahanuzi n'intumwa, ujya mpemu w'Imana, aho rero turabona ibyo babonye, turindira ibyo tumva, ibyo bumvise, dutahura nk'uko batahuye. Amina. nta n'ukundi vyogenda. Ya mpwemu nyene niyo ihishura bya bintu nyene. Amina. Igihe dushika no mu butumwa bw'impera z'ibihe, Imana naho iraduha ubuntu hano bwo gusuzuma canke kugenzura aho umuntu w'Imana yavuze nk'umuntu nk'umuvugabutumwa asanzwe, canke aho byari bijanye na ukuni kuhoraho agize. Birahambaye cyane, birakenewe rwose gutahura ivyo. Hamwe aravuga mu ntango mu gimateje ca mbere canke mu gihe muri cya gihe cyo tariki 17/3/63 avuga yuko yasomye ibintu bavuga ati yari gukora ikosa rikomeye cyane iyo umwami atamuhishurira kugaheka nyuma ibyo ibijanye n'ivyo. Nawe nyene yarasoma ibitabo agasubiramo ibintu aha canke hariya, abishingira intahe wenyene ubwiwe ko ibyo bintu yasubiramo ni cyane cyane nk'aha bijya biharuro byo mu 1950 myaka 1954 no bibasomera mu biro mu gitabo ca Dr. Larke.
ibihe by'amashengero nk'uko tubifise mu gitabo ku bihe by'amashengero mwene data Branham yabisubiyemwo yaravyimuye neza neza nk'uko byanditswe muri ico gitabo kiretse yuko itandukaniro nuko ntiyigeze ashinga umwaka 1900 nk'uko ari intango y'ishengero rya nyuma nk'uko Dr. Larkin yabikoze ariko we yanditse umwaka w'1960 hamwe n'ugusukwa kwa mpwemu yera i Los Angeles. Yasubiyemwo ayandi matariki yose nk'uko yari yakozwe mu gitabo ku nkuru z'ishengero imbere y'impera y'ikinjana no mu mpera z'ikinjana. Byose ni kwari uguhishurwa. Hariho ibintu bimwe yimurira ku bandi. None ninde wosigura ibyo byose biragoye gutahura. N'ibiharuro rero n'imyaka 1954 yerekeye igihe Aburahamu yategerezwa kugira ngo n'ishengero ryo mu isezerano rishasha acavuga mu butumwa bwiza amayinga 70 ya Daniyeli igihe yavuga ati ubu rero dusigaje imyaka 17 gushika 1977 ati aho rero uzoba ari umwaka wa yubiro acaragenda kure hamara avuga ati none bisobanura iki umwaka wa yubire umwaka wa yubire usobanura mu kuzamurwa kw'ishengero ayo n'amatangazo akomeye cyane abansi b'umusaraba wa Kristo n'abansi b'ubutumwa baca bashira ku rutoke bakavuga bati ego murabona yavuze ibi yavuze biriya hanyuma yarongeye ko ati nimba umuhanuzi avuze ikintu runaka icyo ntigikoreke ati ni umuhanuzi w'ikinyoma hanyuma murazi neza uburyo abantu biyumvira ku mpera baca bagwa mu mutego wabo kuko handitswe ngo ibyo ucira urubanza uba wiciriye kwiteka wewe nyene. Sinzi rero ingene nshitse kuri ino ndunduro ariko byari bikenewe mu buryo buciye bugufi birakenewe kumenya canke gutandukanya ahari uguhishurirwa naho ibintu byavuzwe naho umwami yahishuye amabanga yagumye yanyigijwe. Yego nivyo bamwe kumbure bazosoma ibyo nanditse bazovuga bati ego aha rero ibi ntibijanye na mwene data Branham ibi kandi ntibijanye ni ibirego bikomeye tegezwa rero kwishura visi ico mbazwa kimwe ni Imana yonyene n'ijambo ryayo yonyene nicyo kintu mbazwa ikintu cyonyine cy'itegeko mfise ibyo womenga ni ibyo hari nabo bakavuga ati none ijambo ntiryaje nturi umuhanuzi ijambo riza ku muhanuzi aho rero ugaca ufatwa nabi mu buryo ubwo aribwo bwose niba batari bazi ko Imana yatanze umuhamagaro hakaba hariho igikorwa cyo gusohorwa wumvije ibyo abantu banegura n'abantu babacokoranye yego baba bafise ibyo berekana umenga birafadika kuko barafise ibyo berekana bifadika bagaca baza ati none urizera ibyo umuhanuzi yavuze murabona ingene bigoye uko maze kubivuga si byiza gusubiramwo nk'inyoni yitwa peroke nk'uko maze kubyigisha ni ukwisunga ibyanditswe byera ugasanga inyishu ya nyuma ikaguma iri mu ijambo ry'Imana. Birakwiye yuko umuntu ariho aruhukira. Nimba udashobora kuruhukira mu byo umuntu avuga mu butumwa bwiza, nimba umuntu abivuga atobiruhukirako, ni gute abavyumva bo haruhukira? Ntibishoboka. Ikintu giteza kuba ari ikintu c'ukuri.
Et cela ne doit pas ivyo vaciller. ntibiteza guhungabana, biteza guhura À la fois no kwizera avec l'ancien hamwe et le n'isezerano rya kera n'isezerano rishasha particulier, mu buryo budasanzwe umurongo probablement même neza dans les neza sceaux, mbere no mu bimatanijwe mwene data Branham ahavuga pendant que ngo l'ange mu gihe marayika amanuka mu byahishwe Yohana 10 umurongo wa mbere le septième ubu messager mu intumwa ya est nyuma sur la terre. ibiri ku isi Et vous pouvez murashobora imaginer kwibaza à quel point ku rugero c'est urwahe difficile. bigoye Mais il a dit, ariko je yabivuze regarde cela. amaso yanje akaraba ivyo iruhande y'ibyo bya urudome inyuma y'urundi ijambo inyuma y'urundi On peut le voir. urashobora Je kubibona comprends pourtant ntahura rero neza de quoi il s'agit. ibyari byo Combien une telle déclaration est ingene grave. itangazo nk'iryo rikomeye Et le sera encore, bien sûr, les gens. byari bikomeye kandi n'ubu bizoguma bikomeye abantu baravuga rero ngo umuhanuzi yabivuze byahishwe Yohana 10 Pendant son ministère. isohoza mu bukozi bwiwe Et combien de fois none ni il dit, kangahe yabivuze Apocalypse byahishwe Yohana 10 verset 1 umurongo wa mbere à 7. gushika ku murongo w'indwi irasohora yakunze kubivuga ati aha hasohoje ibyahishwe Yohana 10 umurongo w'indwi Le référent à sa personne. avyirabisha ko hanyuma haca haza abagenzi banje nk'aba bagenzi batatu ba Yobu Qui avait eu aussi beaucoup. nabo bari bafise byinshi byo kwidogera bakambarira bati Tu es déjà assis sur un tas de sang. umaze kwicara ku munyota dushobora kumanuka gusumba aho uri aho rero reka rero tugutsindagire muri ibyo bintu hakaca haza ikindi kibazo ngo urizeye ibyo umuhanuzi yavuze Oui, qu'attendez-vous ego que je none murindire ngo nishuri iki ni mubimbwire rero ubu une étude biblique. dufise kuraba ibintu bya Bibiliya ni hagati yacu Ah oui. ego Merci frère. urakoze mwene data wa Strom Tu as compris. watahuye Bien sûr, je ego réponds. nivyo ndishura Je crois ce que le prophète a dit. nishura ndizeye ibyo umuhanuzi yavuze Ensuite, je dois bien sûr hanyuma ntegezwa rero changer de guhindura rôle et poser. icicaro nanjye nkabaza ikindi kibazo Je crois que le ndizera prophète yuko a dit. umuhanuzi Je yabivuze crois ce qu'il a dit. ndizera ibyo La yavuze question est ikibazo de savoir nico seulement kumenya si cela correspond nimba ivyo à la parole. bihuye n'ijambo C'est la question. nico kibazo Je maintiens ndashikama mvuga nti que l'Apocalypse ibyahishwe Yohana 10 se situe à 100% ijana ku ijana dans le futur. biri muri kazoza Si quelque chose nimba hari ikintu casohoje c'est bien le verset 7, umurongo w'indwi car c'est un kuko livre ni igitabo prophétique c'ubuhanuzi et que la prophétie kandi peut ubuhanuzi toujours avoir iminsi yose bushobora un kugira ou deux voire trois inzira gusohoza kumwe canke kubiri canke butatu canke isobanuro évident rero pendant nivyo mu le gihe temps où le septième aho messager intumwa a donné ya son nyuma message, yatanga ubutumwa le bwayo mystère de Dieu a ibanga été révélé. ry'Imana ryarahishuwe Mais vous savez aussi ariko que frère murazi Branham, kari ko mwene data Branham lorsqu'il igihe parlait, yavuga ne répétait presque jamais exactement ce que ntiyasubiramwo dit la Bible, mais neza c'est neza lui ico Bibiliya ivuga ariko yabivuga nk'uko biri ku mutwe iyi minsi yose y'amavuga ngo haranditswe qu'au moment du ko mu gihe septième c'umumarayika ange, w'indwi dans le temps du mu gihe septième c'umumarayika ange, le mystère w'indwi de Dieu, le mystère amabanga de Dieu, y'Imana le amabanga y'Imana amabanga y'Imana mystère azohishurwa n'est pas écrit du tout. kandi ivyo sivyo vyanditse Le mystère, pas les handitswe mystères, ngo pas les- ibanga le rimwe mystère. ibanga rimwe Le mystère de atari amabanga menshi ibanga rimwe mystère de ry'Imana Dieu. ibanga ry'Imana Le mystère de Dieu est et reste ibanga Jésus ry'Imana riguma kandi rizokwa muri Et en Yesu lui Kristo sont cachés muri we niho hanyegejwe de la sagesse u- et de la connaissance de Dieu. ubutunzi bwose Voilà, je bw'ubwenge comprends. no kumenya by'Imana raba rero ubu subiye gukosora umuhanuzi nivyo bavuga mbe muyaza ko ivyo binezera twubandanya Nous gutyo avons reçu twararonse la parole pour la ijambo prendre kugira ngo au pied de la lettre. turifate Même si cela nous uko fait mal rimeze aux yeux, rimeze nubwo bitubabaza imbere y'amaso Nous y'abantu devons pouvoir nous dutegerezwa présenter devant Dieu. kwishikana imbere y'Imana tugashikama reka rero tugaruke Pour autant que nous le nk'uko sachions, tubizi ne
kandi ntimubifate nabi turizera n'umutima wacu wose n'ubugingo bwacu bwose ko mwene data Branham niwe muhanuzi ahambaye akomeye yoba yarigeze gutambuka hano kuri ino si. ubukozi bwiwe bwari bukomeye gusumba ubwa Mose, bwarasumba ubwa Eliya, bwarasumba ubwa Pawulo. ubukozi bwiwe bwari buhambaye cyane, yari ubukozi butumbereye nk'uko umwami wacu wenyine ubwiwe yari abufise. mu gihe cya Aburahamu, igihe ibyiyumviro byinyegeje bya Sara yari inyuma yiwe mu ihema byahishurwa, yashobora kandi kubwira abantu bose mu gihe cy'umubiri wiwe abo bari ibyo bari n'ibindi n'ibindi. Tanguriro 18:13, Yohana 1:48. mwene data Branham yari afise ubwo bukozi nk'ubwo nyene bwari butunganye. ntihigeze haba n'umunsi n'umwe canke akantu na kamwe aho byoba byarabaye ikinyoma. yarabona umuntu mu kwerekwa, akumva n'amajambo byose 100%. yarashobora kuvuga ati nimba mu bihumbi ku isi umwe wese yohaguruka akavuga ati ibyavugiwe ahavuga ubutumwa bivuye ku mpano yo gusesa ntibyari by'ukuri, aho rero nzoca mfatwa nk'umuhanuzi w'ikinyoma. ndagomba gufatwa nk'umuhanuzi w'ikinyoma, ariko byari by'ukuri. ibyo byabaye ukuri 100%. nimba ari ibijyanye n'ubu kwerekana umugambi w'Imana w'agakiza, kwinjira mu idonido, aho rero ibintu bimwe aha na hariya birashobora gusubirwamo neza mu buryo byotondekwa kugira ngo bibe mu kibanza cyiza, mu bihe byiza, hamwe n'ibisigaye byose. aho rero ikintu kimwe kirashobora guseruka, ni uko Imana yashizeho ubukozi butandukanye mu ishengero. amina. nk'akarorero dufate ko umuntu yahawe n'Imana ububasha bwo kwigisha no kwerekana inama y'Imana. nta na kimwe yoshobora kugira ngo yerekana imbere yaho hatabaye umuhanuzi ngo atange ibikoresho. umuhanuzi azana ijambo hanyuma akaritondeka wenyine nk'uko yabivuze, ku buryo hatari ikintu gisubira kuba kidafoboye, nta kibazo gisigara. idonido yose ica ifatanywa, ibibazo byose bikishugwa. ndacafise akandi karorero hano, hariho bwinshi ariko si ngomba kubatera umubabaro, nagomba gusa kubereka ibintu ndimwo ingene bigoye. nimba mutegezo gusengera umuntu umunsi ku wundi, aberejewe ndabibasavye mu buryo butumbeye. bene data, Kadek yasomye ijambo riri muri broshire mu gatabo kagiye gusohoka kitwa ukugaruka kwa Kristo. turamaze gukoresha ayo majambo, ndazi yuko ibyo mvuze kumbure nta muntu n'umwe yabwabivuga, ariko nimba nzi ibyo mvuze kandi nkaba nzi yuko ari iby'ukuri, aho rero ndabivuga mu buryo bworoshye. kandi turabizi neza yuko abantu bonyine bari biteguye, nibo bazogenda, abazoba biteguye nibo bazoja mu izamurwa, nta so wundi. hanyuma umuryango uzoca wugagwa. abari biteguye barinjira, abatari biteguye basigara hanze, baradodora ku rugi. ntibabugururiye. nta n'umwe mu bizeye yashobora kwinjira atagira impuzu y'ubukwe. ntibishoboka, ibyo ntibizoshika. umuntu azamurwa ntaba akeneye kwibaza igihe cyo kuzamurwa niba azoshibugwa.
oya Et encore non. kandi oyaye Je peux vous dire, ndashobora cet kubabwira homme uwo muntu uwo ari we habits de atagira noces. impuzu z'ubukwe c'est celui qui n'uwo nous accuse aturega jour et nuit. ijoro n'umutaga amina L'accusateur, umurezi vrai, wa bene data celui qui a accès, umuntu niwe le ashika vieux Lucifer, wa Luciferi wa qui était à kera l'origine dans le ciel. niwe w'intango hariya Pas mu de ijuru vêtements de noces, yego mais nta il mpuzu peut z'ubukwe afise s'habiller d'un ariko blanc arashobora blanc, ne vous y kwiyambika trompe. impuzu Il vient zikayangana ntimwihende vêtu d'un vêtement blanc, araza yiyambitse comme l'écrit impuzu Paul aux Corinthiens, zera nk'uko pawulo dans abyandikira deuxième abikorinto mu Corinthiens, gice cya kabiri mu il y est kabiri écrit igice que cya cumi na rimwe Satan haranditse ngo na satani ange de arihindura lumière, umumarayika de w'umuco 11-14. abikorinto ba kabiri Et cumi na rimwe umurongo wa cumi na kane l'épouse mu gihe est umugeni enlevée, azamugwa son travail akazi kiwe est terminé. kaba Il n'a plus gaheze rien à accuser. ntaco afise co gusubira kurega Le temps des accusations est igihe révolu. co guregana caheze aho rero igihe ciwe carangiye ateza kumanuka Maintenant, rero, il veut encore faire quelque aragomba chose. aracagomba gukora ikintu runaka ntashobora kwinjira mu muryango ku muryango ni Yesu Kristo ni ivy'ukuri Jean chapitre 10, Yohana verset 7, 10 celui umurongo qui w'indwi entre par ailleurs, ariko c'est uwinjirana un ahandi voleur, le meurtrier. ni umusuma ni Jean umwicanyi 10, Yohana est-ce vrai? 10:8 Il ne ni peut ivy'ukuri pas rero entrer ntashobora guca mu Mais muryango il connaît bien les lieux ariko là-haut. hariya hejuru arazi Et ingene alors, hameze le moment est venu. ubu rero igihe kiba Et la cashitse parole, le mot ijambo ami, vous ijambo ngo pouvez mugenzi lire dans le mubisome récit de la tentation, mu gihe cyo kugeragezwa peu avant la crucifixion, cyangwa imbere gato c'est y'ukubambwa ce que dit notre Seigneur ico umwami wacu à avuga Judas. abwira Yuda dans lequel Satan était aho satani entré. yari yinjiye wowe satani yari yinjiwemwo ati Ce que tu mugenzi vas faire, ico ugomba gukora fais-le vite. nuko inyarutse Jean 13. Yohana 13:27 amwita umugenzi naho akoresha rya jambo nyene ngo mugenzi ni gute washoboye kwinjira hano Matayo 22:16 birakomeye ndababwira kuko uwo niyashika hariya mu gihe cya Yobu umwami akamaze ati uvuye hehe Yobu indwi umurongo wa mbere rimwe indwi ati nari ku isi nari gutembera ati umwami aramaze ati wabonye umusabye wanje Yobu amubwira ati namubonye byose biba biheze ati nta na kimwe noshobora gukorana nawe ati gusa namubonye Imana yavuga ati nta muntu yubaha Imana nka Yobu ku isi Satani avuga ati mundekere gato hama turaza kuraba nimba yo akubaha mbega murazi yuko Imana yari yizigiye neza Yobu ku buryo yavuze aturamufise ariko ntukore ku bugingo bwiwe yego Satani arashobora kubika ibintu byose mu buzima bwacu ariko ntashobora gukora ubugingo bwacu ni ibintu biciye bugufi cyane biroroshe rero umugeni arazamurwa amina Kristo aduga afata umugeni hanyuma Satani akamanukana n'ingabo ziwe zose Kristo azotwara abantu benshi abo kugira ngo babe buzuye iminsi yose yego azotagwa mu mwiza kuko ibyo bizokoreka inyuma y'izamurwa murazi neza ikizokoreka rero hama ku isi icyo gihe hazoba hamarira no guhekenya insya z'amenyo ntitugomba kwimbika muri ibyo ubu ariko ni kugira ngo tuvuge uno murongo wo muri Bibiliya wasomwe none hasigaye iki cyo kuvuga ndizera yuko ngomba kwicara mwene datarusu urafise ikintu cyo kuvuga ndibaza yego urafise ijambo mu mutima wawe yego turi ku kibazo ngo kubera iki Imana atana kimwe ikora mbega ntiraza kwivanga mu bintu ikibazo kumbure cyagomba kubazwa ukundi yego ikibazo ni ico ariko si ntango yacu si nziza dufate yuko abantu batangaza ijambo bakizera ibyo bavuga mu butumwa bwiza hanyuma n'ababyumva bakabyizera aho rero Imana yitegerezwa kugumya ijambo ryayo kubwo abizera
nimba ntatangaza ubutumwa bwiza uko ameze kose nabaye icyabona nabibonye nabyiyumviye nkiri muto nk'akarorero abagore bavuga ubutumwa bwiza umugore umwe yari hejuru afise n'uturato tureture dutukura sinzi ingene sinzi ingene noja kuri Noel ariko yarabikoze kuri Pasika. Ubutumwa bwiza bwari ubw'inkomezi ku buryo benshi bararize, benshi barakozwe ko Imana yarakijije ubugingo, Imana yarakijije abantu, ariko uwo mugore yari imbere yanje yari ategerezwa gukora ibyo yateza gukora, nticyari ikibanza ciwe. None ninde muri twebwe yagomba guca urubanza kw'ibyo? Ndabisubiyemo, ubugingo bwarakijijwe, Imana yemeje ijambo ryayo, ibitangaza n'ibimenyetso byinshi byarakoretse, ariko ibyo byose byari bijyanye n'abandi bavuga ubutumwa. Tommy Hicks n'umugore we n'abandi bari kumwe na roho pa nawe benshi narabasobanuye. n'igihe tubona yuko aho mu Budagi naho abatangaza ubutumwa bwiza bagiye bafashe inzira nk'iy'Abanyamerika, barabandanya muri iyo nzira. Ibyo abatangaza ubutumwa b'Abanyamerika bakoze haraheze imyaka 10, 20 cyangwa 30 biriko birashika ubu iwacu byamaze guteba, ariko ico sico gikorwa cacu co kubivugako, kiretse yuko batubajije inyene twotondeka ibyo. Dutondeka ibintu gusa twisunze Bibiliya sukundi. Niba twizera yuko Imana yarungitse umuhanuzi wayo hamwe n'ubutumwa bwiza bwa nyuma kugira ngo isohoze umuhamagaro wo gusohoka no gutegurwa k'umugeni, aho rero ntidushobora kwizera yuko abagabo barongowe na Mpwemu w'Imana boshibura umuhanuzi yatumwe n'Imana bagahonyanga ubutumwa yazanye, mbere bigashika kure bakavuga bati yabaye mwiza mu gihe cy'imyaka myinshi, ariko ku mpera yaraguye. Je nariyumviye iryo ryungane inshuro nyinshi. Rero ni gute Imana yari gushobora kwivuguruza ubwayo? Ni gute Imana yari gushobora gutanga uguhumekerwa kw'inkomezi kw'abo bantu? Kumbure umugisha uwo twokwifuje twese kuronka, canke uwo twese twifuza. Ni gute none byoshoboka mu gihe abo bantu batari bazi ni ABC, batari bazi n'igihe n'isaha tubayemo n'ubutumwa n'intumwa? Igihushane ikibazo cyose ca karismatike ca Mpwemu yera na Mpwemu w'Abapantekote, aha iyo urabye inyuma yaho nta gutangaza kwibanze kw'ijambo ry'Imana, bazana ibintu ibyo bashobora kunezererwa ku bijanye no gutangaza ubutumwa bwiza. Nivyo hariho hamaze kuvugwa ibintu kugira ngo abantu bashobore kuza kukwizera, ariko ndagomba kubivuga nk'uko binjemwo ubu ntanabyiyumviriye imbere y'igihe. Nimba muri abo bantu harimwo abantu, birashoboka abantu nk'abo bagenewe kubona ubwiza bw'Imana no kubaho no kumenya ugutegurwa kwabo. Aho rero Imana izoronka uburyo bwo kubahamagara ngo basohoke, ibamurikire, ego ibarongorere mu kuri kose. Amina. Mpwemu yera arongora ukuri, kandi ukuri ijambo ry'Imana. Amen. Ndabibabwiye, ku mpera nta muntu n'umwe azonjana ahantu bavuga ngo Kristo ari ngaha, Kristo ari hariya. Ntibazoshobora, bazotujana gusa ahantu hazoba hari ijambo ry'ukuri ry'Imana, kuko ku ntango hari ijambo, no ku mpera rizoba ari ijambo.
toutes les autres choses ibindi bintu passeront. byose bizorengana. Donc, pas ici et Rero là, saha na mais hariya là où se ariko trouve ahari la parole. ijambo. Maintenant, Rero naturellement, la question haza ikibazo supplémentaire cyiyongera ko que tout juge yuko poserait, si nous avons la vraie parole, niba dufise ijambo ry'ukuri ry'Imana kubera iki ibi bidakoreka hagati yacu nga basi que là où nk'uko la vraie parole, aho ijambo ry'Imana ry'ukuri ritari. c'est une question Icyo ni ikibazo gikomeye je ne veux pas, sinshaka sinshobora kugikwepa. nous devons dutegerezwa nous kwibaza poser icyo cette kibazo question ensemble. twese hamwe. Je l'ai dit, Ndamaze je kubivuga, voyais ma tâche, nabonye igikorwa cyane je la vois encore canke ndacakibona gushika muri kano kanya distribution mu kugabura de ivyo kurya emmagasinée. byabitswe. Quand aujourd'hui Mu gihe uno la munsi livraison d'1 million de papier, ugutanga c'est-à-dire des feuilles, des pages, impapuro ou des imiliyoni couches, peu canke importe ce qu'était ce ibintu million de by'izo feuilles, mpapuro et que amamiliyoni, j'ai vu mu gihe comment nabona ingene elles étaient transportées, zatwawe empilées, je me suis réjoui. Cela m'a montré nanezerewe. byanyeretseyo ikintu cyose bari bamaze kwandika bakasohora. Mwene data Bog na mwene data Siegfried barabizi neza gusumba uwundi muntu uwo ari we wese. Ibintu byose bisohorwa hano ntimubibona muri rusange kubikoreka by'ukuri. Birashoboka yuko kuri bamwe ari kuwa gatatu mu ijoro, nanje ni kuwa gatandatu no kuwa Mungu, hanyuma nta na kimwe kiba kihari. Hakoreka ibintu byinshi. Ayo n'iminsi y'amakoraniro dufise hakoreka ibintu byinshi. Ubutumwa bwiza burasobanurwa, burandikwa mu ndimi nyinshi. Ibyo kurya umukate biragabugwa. Ni ryari hazogera igihe aho umwami azovuga ati imbuto yaramaze kubibwa, ubu rero hakenewe kugenywa. Ndarindiye uwo munsi, ndawuhahamiye yuko abashibamyi nk'uko abashibamyi baterama barindiriye ubuca. Ndakunze kubwira umwami nti meze nk'umuntu ari mu kasho, ndagomba gusohoka, ndagomba kuritorokamo no kwifuje kubona umwidegembyo w'abana b'Imana. Uwo mwidegembyo wa mpemu, ubwo bubasha nakuka bw'Imana bugaragara mu izina rya Yesu. Amen. Kuko aho reka tugende dutere intambwe. Nimba abo mbere batanamenye izina rya Yesu mu nsobanuro yaryo y'ubumana, bakaba bakibatiza mu butatu, kandi mu bikoraniro binini narumvise ibyo kuri kasete. Yaba ari umuntu yabimbwiye sinari kubyemera. Ndacafise abagenzi babindungikira, nubwo bava n'ahari mu yandi makoraniro. Ni ibintu gusa byo kutumenyesha amakuru, kandi uwo ari wese arafise uburenganzira bwo kubikora. Umwe rero muri abo bantu basizwe yaravuze ati ubu rero turatumiye ubutatu bw'Imana buze mu ikoraniro ryacu, mu gikorane cyacu. Aho rero aca aravuga ati ndatumye ko Data, ndatumye ko n'Umwana, ndatumiye na Mpwemu Yera. Yego. Aho rero hanyuma baca batangura kwibaza oya ntibimeze, ntako bimeze. Ariko reka rero ubu ngaruke ku kibazo canje ciyongewe ko nimba abantu bataronse insobanuro y'Imana y'izina rya Yesu, bafise ibintu byinshi byo kwerekana. Bimeze gute kuri twebwe abamenye ububasha bw'iryo zina n'isobanuro y'iryo zina ku bw'agakiza no gukira indwara n'ibindi byiza? Sibyo Petero yavuze iki kiriya igihe bamubaza mu izina iryahe n'ukungene ibyo bintu byose ibyo bitangaza byashoboye gukoreka. Yaravuze ati ibi rero nimubimenye bantu
bantu bo mu ni kubw'ububasha bw'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ibyo byakoretse baca bategeka ngo ntasubire kuvuga muri iryo zina kuko bari bafise ubwoba yuko ibintu bihambaye biza gushika mbega si byo cyane si byego uko niko byari biri ku ntango igihe iryo zina ryahishurwa rigahabwa bene data n'abashiki bacu bikozwe na mpemu niko bigomba kumera no ku mpera uko bigenda kose nico gituma handitse ngo data shemagiza izina ryawe haca haza inyishu muri Yohana 12:28 ngo narashemagije kandi nzokongera ndarishemagiza rero hateza gusubira kubaho ikindi gihe aho umwami azohishura izina ryayo ryo gucungura ririmo agakiza no gukira indwara n'ibindi aho azokwambikira abiwe ubushobozi kugira ngo bashobore gukoresha iryo zina mu buryo bubereye bw'icubahiro kugira ngo ijambo ry'Imana rishobore kwemezwa ukundi gusha amina nimba rino joro atakintu na kimwe kindi byazanye atari umutima nama yuko Imana igomba kandi azobikora ko dutegezwa kandi kwihangana agahe gato nanjye nkarondera ikosa muri je iminsi yose ndondera ikosa muri je iminsi yose navuga nti nikosa ryanje aho rero haba hari inyishu zibiri zishoboka abantu bameze neza bavuga ati oya ibyo nibyo va kuri wewe ukora gusumba ibyo abandi bose bokora abandi bakavuga ati yego birashoboka ko ariko bimeze uwa gatatu akavuga ati oya ni jewe canke n'abandi nibo bivako umwe wese ibintu uko abantu babifata biratandukanye ko bimeze kose dufise igikorwa kimwe kwizera ico ivyanditswe byera bivuga nk'uko ibyanditswe byera bivuga tukitega yuko Imana izosoza ijambo ryayo nta gihe na kimwe nshaka kuba muri ba bandi nk'uko Matayo 7:21 bazoza bavuga bati mwami ntitwakoze mu izina ryawe baca baradondagura kandi baranadondagura mwami aravugira ati sindabazi murabizi neza yaba nari hano ubwa mbere uno munsi kumbure muba mwarambonye imbere yaho igihe wabonye umuntu ukamumenya wovuga uti yego rero ubu ndamuzi ariko umuntu uwo nahuye nawe naramumenye sinovuga yuko ntakuzi sinovuga yuko ntazi uwo muntu ariko umwami abwira abo bantu ati mwiyiwe kure mwebwe mwakora ibizira simbazi ego mwebwe mwakora ibizira nivyo ibyaha ni ukurenga ku byagezwe turabizi icaha ni ukurenga ku cagezwe ikigabitanyo bisobanura ngo kurenga ku byagezwe turabizi nubwo tudashobora kwinjira mu bwina bw'ikibazo muri kino kanya ni murabe rero abo bantu ntibabeshe baravuze bati none twavugishijwe mu izina ryawe ntitwirukanye abadayimoni ntitwakoze ibintu bihambaye n'ibintu byo kwizigira umwami ntiyabihakanye yabiretse byose nk'uko ariko biri nivyo baravugishijwe barabikoze ariko aravuga ati sindabazi tukaja dushika kuri kino kibazo cerekeye rero igihe cyacu kuvuga gutandukanya by'ukuri gutandukanya kutizigira ibiboneka ibineza neza hana hariya ndamaze kubibabwira aha umwe mu bavuga butumwa abahambaye w'umunyamerika yaragize yatemberanye umuntu atagira amaguru hari umuntu yari amuzi neza yari muri Miracle Valley yaramaze kumwumva
yari yagize ifilime berekana wa muntu atagira amaguru, wa mu evangeli araza avuga ati ugomba kugira uburebure bungana gute, imbere yo kugira isanganya wari ufise uburebure bungana gute, avuga ati sindavyibuka, ati kumbure imetero 73. Ati ubu rero uzopima imetero 73, tuzosha dutuma ko ipantaro uwo mushonyi azoyizana, hanyuma barayizana byose bica biratangura, wa mugabo araza no gusigwa kunini n'ama aleluya n'ibindi byose bijanye n'ivyo, ashira ibiganza kuri wa mugabo, buno nyene umugabo aragwa mbere ahamacara hagara ku maguru yiwe abiri, hanyuma bari bamaze kuzinga ipantaro bwa mbere, bumva babona ipantaro izungazunga atakiriyo, bashobora kubona ingene atakirimwo, buno nyene hanyuma umugabo abara ngaho ahagaze neza. Abantu rero hajya baca bari bavuye epfo muri Amerika bakogwako gusumba abari hari epfo nabo murasirazuba, bo barakoma amashi cyane ku buryo bari kuvuga ati Messi yarinjiye ise Yerusalemu, byari bikomeye. Igihe babaza umugabo ati kubera iki uhenda abantu, ati Jesse ndabahenda ndiko mfasha Imana kugira ngo ububasha bw'Imana n'ibitangaza bize muri abo bantu. Yari kwishura iki uwo mugabo? Yamaze gupfa rero kera haize imyaka, ariko sinshobora kwisunga bikora byose bigomba kuba bihuje. Nimba bihuje n'ijambo bihuje n'Imana, bidahuje n'ijambo ntibihuje n'Imana. Ni muri byose bimaze kuvugwa n'umwami. No kuri ico naco mu butumwa ku musozi, umwami yatsa izuba ryiwe ku beza n'ababi, agwisha imvura ku bagorotsi n'abagabitanya. Matayo 5:45. Ugwafu n'uburo bironka imvura imwe, nta tandukanye. Wa mpemu nyene aramanuka abari n'umubiri bose mu gihe c'ubuntu, ngo nzosuka mpemu wanje kuba ari n'umubiri bose. Ariko inyishu rero ngo muzobamenyera ku vyamwa vyabo. Matayo 7:16. Hatiza kubaho ivyamwa vya Bibiliya. Niba ikintu ari ca Bibiliya. Hanyuma kandi hariho n'undi murongo wa Heburayo 6, aho imvura igwa abantu ntihagire ico bitanga, umurima ugatanga amahwa, ntihagire ico ufasha. Mbere n'imvura igwa nta na kimwe itanga iyo imbuto y'Imana y'ijambo itigeze ibibwa imbere y'igihe, kugira ngo ivomererwe itange ubugingo bushasha. Atambuto iri mu murima haza ugutwagwa, nta mwimbu haba, nta umwimbu uzoba gusa aho babivye. Ivyanditswe vyera bitubwira mu buryo bufoboye yuko tuzokwimbura ivyo twabivye. Abigalatiya 6:7. Rero nimba tugomba ubu kuronka umugeni nk'umwimbu, kandi niryo tegeko ry'igihe, aho rero dutegerezwa kumuha ijambo ry'isezerano iryo ryagenewe umugeni. Nibwo buzima bwiwe. Umuntu ntazotungwa n'umukate gusa, ariko n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Matayo 4:4. Turafise amajambo y'amasezerano, turafise mwe muri sezerano, kandi turabana b'amasezerano. Amina. Abigalatiya 4:27. Turamaze kubisoma kenshi hano. Aho rero turabandanya dutera intambwe mu kwizera. Turamaze gukora kandi tuzobandanya gukora
ibyo dushoboye. Nitwamara gukora ibyo byose umwami yadusabye, tuzosubira kandi tuvuge n'umutima w'ukuri tuti twe twabaye abakozi b'imburakimazi. Luka 10:10. Mbere no gukora ni Imana iteza gutanga ubuntu bwayo. Ku bwacu ntitwoba tubishoboye. Nkoresheje hano ijambo ritumbereye nk'uko bimeze, uko bimeze kose nta na kimwe twe twokwishoboza. Atanze ubuntu bwiwe kugira ngo ikintu runaka gikorwe, aho rero tugikore mu rugero rw'uko tubikora nk'uko ijambo ryiwe rivuga, bihuye n'ijambo ryiwe. Haranditswe kuri Nowa ngo yakoze byose nk'uko umwami Imana yamutegetse. Itanguriro 6:22. Imana yari yatanze ingero, yari yatanze uko ibintu bikorwa. Imana yaramwigishije, yamubwiye neza ingene yubaka inguge, kandi uko ariko yabikoze. Havugwa kuri Mose ngo yakoze ibintu byose yeretswe ku musozi wera, kuvayo 25:40. Na Eliya ngo byose yabikoze nk'uko ijambo rivuga. Abami ba mbere 18:33. None dukora iki? Twifatanye n'ikintu runaka, hama tugikurikire tuvuga tuti ego kumbure Imana iri hano, ejo tuzoduga hanyuma tuzomanuka, tuzokwibaza tuti Imana kumbure iri oya, soko bimeze. Imana iri aha, ijambo ryayo riri. Yego ni mu ndirimbo hariyo nabisomye nkiri muto ngo numpamagare nzoza yuri. Kumbure hariho imirongo abakiri bato babisome, kandi niko nako bimeze kuri twebwe mu buryo bw'impembo. Nimba umwami yaradukweze nuko tumukurikira. Indirimbo ya 1:4 ngo izina ryawe ni nk'ikimota neza, nico gituma inkumi zigukunda. Murongo wa 3. Muramaze gusoma ivyo muri Bibiliya? Ego. Ariko ibi rero ntibiri mu gitabo ca Nikodemu canke c'abapokrife, biri hano muri Bibiliya yanyu. Ego nivyo. Izina ryawe ni nk'ikimota neza gisamirana, nico gituma inkumi zigukunda. Ego, abanyabwenge baragukunda gusumba ibipfu. Yego, turagomba kubandanya, byose birahari. Nuko nyine ndagomba kuvuga ikindi kintu kugira ngo bose bamenye yuko twugururiye hano muri byose. Nimba Imana yokeneye ko utangaza ubutumwa afise amahirwe menshi mu gusengera abagwayi aza hano, mwibaza yuko nohagarika umutima yo kumurika ngo aze kuvuga ubutumwa bwiza? Oya, kugira ngo twese dushobore kwiha icyumviro cyacu. Ndizera yuko dufise amahirwe yo kwiyumvisha abandi mu kuri, yuko iyindi kambi nayo idafise ibyo kutwemeza ibintu byabo. Nta bwoba mfise kuri iki. Nta muntu n'umwe yo kwibaza yuko hano tuvuga ngo nitwe tubigumya bwacu. Nimba Imana ifise umuvugabutumwa ahantu runaka, na cyane cyane wabaye ururangiranwa kubera ihema ryiwe rinini muri Afurika y'Epfo, hanyuma muri Zambia, mbega ahandi ni hehe? Ibihumbi by'abantu barakoranye, kandi niko bimeze n'uno munsi muri hariya mu birabura. Iyo umunyaburaya agiye kuvuga ijambo akavuga ngo impumyi zizobona, abamugaye bazogenda, haba ugutangaza mu binyamakuru iminsi n'iminsi imbere y'igihe. Ibyo rero bigaca biba ikintu cyose mu gisagara, bavuga ko mu gihugu cyose hakacaza abantu benshi bagaca baza. Hanyuma rero iyo bafata amasanamu y'abanyaburaya, bazi amakoraniro ya 30, 40, 50, 60, abantu 60 ngaha, baratangara kubona hariya, kubona abantu benshi birabura ibihumbi by'amajana. Bakavuga ati kubera iki none ibi bitokorekera
hano iwacu aho novuga nti nimutume ko uwo muvugabutumwa yakoranije abantu 100,000 hariya ni mutume ko umutumire hanyuma iyi chapelle tuzoriha no gutangaza ariko ntibibe ibintu byo kurondera amafaranga hano hantu tuzogira ibintu dusaba ntazovuga amahera ariko byo gutangaza turareka umwe wese yidegembye avuga ibyo agomba twende tugomba yuko ikintu ca Kristo cokononwa muri kino kibanza ni ukuri ko mu mutima gutegezwa kuganza gushika ku mpera umuntu yizera yuko Imana ikiza abagwayi ntakeneye kuja gusegerereza kubaza ngo nindazotanga 100 nindazotanga amamarike 500 nindaza gutanga 1,000 nindaza gutanga 10,000 nindaza gutanga 1,000 ibyo ntibikenewe ibyo si Bibiliya ntivyemera umuntu yashizweho n'Imana arashobora kwizera yuko Imana ikora ku mitima y'abantu hanyuma amahera akenewe azotangwa nashize pistole ku mutima wa mwene data ndavuga nti nzoza ariko ntihagire ukuzosegerereza ndahari ntihazogira umuntu asaba abantu ngo bakotize amafaranga kimwe turi babaramu canke ntituribo ntibishoboka Bibiliya ivuga yuko abantu baragurisha ibyabo baragurisha amatongo ibyo bari bafise byose birenze ko ibyo bakuyemo bakabizana ku birenge by'intumwa cyakoze ntumwa 4:35 ariko sinigera nsoma ahantu intumwa yagiye ngo yegeranye amafaranga oya kandi oya nimba dukeneye kuba muri Bibiliya rero tube turi mu gutangaza no mu bikorwa mu bintu byose muravyemeye ego tuzoreka ibintu byose tubereke Imana izokora ibibereye ahimbazwe izina ryiwe ryera amen rero duhaguruke dusengere hamwe kuko igihe kiramaze kwiterera Data wo mwijuru turagushimiye mu bwina bwo mu mutima wacu kubw'ijambo ryawe ryera ry'igiciro turagushimiye kubwo umuco uwo waduhaye kubwo umuco wakira ahacuze umwiza turagushimiye kubwo uguhishurirwa kose kubwo kudutomorera byose waduhaye mwana ubu rero turafise icyo tugusaba o mana ukure ikintu cyose kidutandukanya nawe ikintu cyose kigitsitaza hagati yacu nawe kugira ngo wemeze ijambo nk'uko wabikoze mu gihe cy'intumwa ukoresheje ibimenyetso n'ibitangaza ushobore gukora nk'uko wakora kiriya gihe kera o mana turindiriye kandi turagushimira ko ubikoze nk'uko tumaze kubivuga ushemagize izina ryawe ntutureke ngo tumaramare ntitwakurikiye ibigirwamana ariko ni wewe mana nzima uwo twateze ugutwi kandi ni muri wewe twizera kandi muri wewe niho twashize ibyizigiro mwami uduhezagire mu mpande zose no mu buryo bwose o mwami kugira ngo ugarura ibintu byose bikoreke mu ishengero ryawe nk'uko urubanza rw'Imana ruri ngo nzosubizaho byose mwami turagushimiye ku bw'ibyo kandi nk'uko umuhanuzi wawe yabivuze nimba hariho isezerano tukaba twararyaswe turarisabye rero
mwami tubitegeke mu kwizera mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti, bimere gutyo, inzira ibe iteguye y'umwami, ibitsitaza byose bikugweho mu bwoko bwiwe. Mwami, uhe abasabyi bawe inkomezi zo gutangaza ijambo ryawe n'ubushizi bw'amanga, ubiduhe twese tugirire ubuntu bwo kurindira yuko usohoza ibyavuzwe mu butumwa bwiza, ukize, wohore, ukize indwara, ubatize mu mpwemu no mu muriro. Utwemerere kubaho rero mu bikorane bya Bibiliya mwami. Turabona yuko impera iri hafi, ube hamwe natwe, kuko ijoro ryashitse, ube kumwe natwe. Utumanyurire umukate mwami, ukorane ingaburo natwe, uduhezagire twese, uhezagire n'abatwibuka mu masengesho yabo. Tukuzaniye abo bose bari mu bukene, amasengesho yose n'ibitwaro yose, o mwami Mana nyir'ububasha, wewe nyene wicire inzira n'ubwoko bwawe. Twebwe turi hano, turi mu biganza byawe, tuguhaye kino kibanza kugira ngo izina ryawe ryambikwe ubwiza mu buryo budasanzwe, hejuru y'ugukekeranya kose. Mwami, urabereye, ibyubahiro bibi byawe no gusengwa ibihe bidashira. Amen.